Elefante que ya no quería más ya con esta fiesta, esto es la India. Mira el comportamiento que tiene. Yo te voy a decir una cosa, que esto es muy extraño, insisto, que se dé en la naturaleza entre ellos, entre los propios animales. Por lo tanto, mira lo que está haciendo ahora con un ser humano. No quiere más, o sea, va a volver a lo que vimos anteriormente, a tratar de enterrar los colmillos, a tratar de empujarlo, de doblegarlo bajo sus pies. Y no lo va a parar nadie. Si ahí pueden haber 100, 200 personas, no lo van a parar. Mira cómo lo agarra, mira cómo lo agarra. Estos no son elefantes ebrios. No, para nada. Porque ocurre en algunas oportunidades que van los elefantes, se toman los licores que tienen la aldea. Sí, pero eso ocurre. Después te voy a contar eso con una cosa del marula. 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 Salud, qué rico. Mira cómo le pegan. Mira cómo agarró. Tiene el tipo, lo levanta como un papel y lo tira para un devenga nomás. Si lo único que quiere es desquitarse a lo mejor de todo lo que le estaban haciendo. Es como una grúa horquilla de estas Sí. que cargan. Bueno, de hecho, los colmillos son justamente pensados para levantar grandes pesos, entre ellos árboles. Además, para enterrarlos en el suelo, sacar gran cantidad de tierra para ver la humedad, porque buscan con ellos las sales minerales que están bajo la tierra. Mira, está tan desquiciado, está tan enojado que se fue contra otro elefante. No lo va a dejar que ni este se pare de ahí. Algo pasa, te fijas, en el comportamiento muy extraño. Oye, pero mira cómo está. Ahora, ahí está diciendo yo soy el jefe acá en el fondo. Mira, territorial. Lo va a empujar hasta lo va a meter en el edificio ya. Ahora, más adelante aquí un poquitito nos vamos a dar cuenta que hay mujeres embarazadas, hay niños, y ese era un lugar en donde solamente había mujeres. Esa que cae está con la guagua. Y gracias a Dios, menos mal que el elefante nos sigue atacando. Y mira, logra correr, logra tomar la niña, sacarla de ahí. Y hay otra mujer que baja más suavemente, pero el elefante está en condiciones de poder bajar por el mismo pasillo por donde entró. Oye, qué impresionante, ¿eh? Vuelve a atacar. Menos mal que los otros están calmados. Porque una manada de elefantes, si uno ya es peligroso, imagínate una manada.